Ԥхынҷкәын 19 рзы апарламент аҿы ахысра ҟалеит. Ҩыџьа адепутатцәа, Вахтанг Гәланӡиеи Кан Кәарҷиеи ахы раахеит. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра излааназҳауа ала, ахысра ҟаиҵеит ҳәа гәҩарас дрымоуп адепутат Адгәыр Ҳаразиа. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра излаанацҳауа ала, иоуз ахәрақәа ирыхҟьаны Вахтанг Гәланӡиа иԥсҭазаара далҵит. Кан Кәарҷиа ахәышәтәырҭаҿы иахәҭоу ацхыраара ирҭоит. Апарламент ахыбраҟны аус руеит аоперативтә усҭҵааратә гәыԥ. Ареспубликатә хәышәтәырҭа аҳақьым хада Ерик Хаҭхәа иҳәеит ахәрақәа зауз адепутатцәа аҩыџьагьы иаразнак ареанимациахь ишнагаз. В республиканскую больницу было доставлено двое пациентов. Пациент Гуландзе был доставлен в состоянии клинической смерти. Сразу был поднят в реанимационное отделение, начаты неотложные реанимационные мероприятия, к сожалению, безуспешно. Пациент Гуландзе скончался. Также доставлен пациент Кварчия с огнестрельной сквозной раной левого плеча и волосистой части головы. Пациент в данный момент находится в операционной, бригада хирургов занимаются. Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Баадра Гәынба апарламент аҿы иҟаз ахысразы Аԥсны ахьчаратә маҵзура аиҳабы Дмитри Дбари, Аҟәа ақалақь апрокурор Алхас Агәмааи, аҳҭнықалақь амилициа аусбарҭа аиҳабы Асҭамыр Ҳагәышьи ражәахәқәа дырзыӡырҩит. Дара ирҳәеит аусҭҵаара шхацырку, ахысра ахьыҟалаз аҭыԥ аҿы аусҭҵааратә усмҩаԥгатәқәа ишырҿу. Ахысра иахҟьаны ирхәоз ахьнаргаз ареспубликатә хәышәтәырҭа даҭааит Баадра Гәынба. Агәабзиарахьчара аминистр инапынҵақәа назыгӡо Едуард Быҭәбеи ахәышәтәырҭа аҳақьым хада изеиҭарҳәеит Жәлар Реизара адепутат Вахтанг Гәланӡиа иоуз ахәрақәа ирыхҟьаны иԥсҭазаара дшалҵыз атәы. Аԥсны апарламент аҿы иҟалаз ахысрақәа ирыхҟьаны ацәгьоура зуз ҳәа гәҩарас ирымоу Адгәыр Ҳаразиа иаанкыларазы аплан рццак рылаҳәоуп. Ареспублика аҳәаақәа рыҩбагьы ркит. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра.